tai au fou mai savai ile nei fo i tula ma tato lipoti whaapitoa ma le fionga sale aula o lo whenga iai ma le umusanga o le malu mo le fou le kalesia whaapotonga Kirisiano Samoa ile nei fo iasau ma le aso atai au. Ai whatara whātu i stas fo i tamali i o le kalesia i sale aula nei le sunga a vaau au alofi po salu i o le o tato lipoti tu sa o atu le fionga sale aula. Le ofsosoni mai tala o le umusanga o le malu pa ia i le sole e kalesia whaapotonga Kirisiano Samoa. Ia e whatala fo i lau fionga am sene tēnei fo le whaafonga tapua i o le tatu atuno le ngata i Samoa nei whaapotonga i mao. O se vainga wanga se fo ina mai tawina nei ia fionga i sale au le malai vai tuto ia po noni manongi o le lau mua le kalesia e whakasa i sale aula. Sa rafai lava i whangunga lei, e tainane fo i le tumutumu ai o le mamalo le tuno. I so se tafa na autova mai e whaali lo la tau lango sua e le ngata i le whawhenga taulangi mawhaitua, i a whapea fo i le kalesia i ngafa mapaolo, uo mai masani. Sa momoa lava tala le tatou talolo ina ua autova mai i le kalesia asale aula o le tanga luenga lea le mestisi ia masava ia fo i le nganga whanga e tia le ngata i le kalesia e whape fo i le tionga le sunga le whawhenga taulangi na mai tauina ai le sapspai e le fo i tuare vai ina ua tutoto fo i tilainga ia alofi po Ioane e whai mafonga o le mtanga luenga ia whape tausi mtanga luenga marwhale tua ma mumoli mai fo i lo la tau ne fahali lea yala i tala i o malo ia whapea fo i le tulpa i na lato fo ina sa soai ma le a fio mai fo i o le ainga taulangi i le sunga le whawhengainga mai lufi ia whapea fo i sona whanetua mai i whangali na mai tawina fo i le sisi ona ele ngata watitala fo i awafa whapea fo i moenga lafo ia o tupe pa ia sa o lava le latu fo i le tolu sifuru afe tala e awa wai i lo latu vale lofa o na ua tini pa o le utu e peo le whai vai i le wha moe le sunga le whawhengainga whape fo i le whalitua ma le e kalesia e whakasa i sa le aula ia ina umae ale ana so tuloa ia ma le sosoani sa anga i mai ai ia le afioanga mai i lalo malava ma sa fua ia po le kalesia e whakasa i lalo malava ono se tasi o tama whanau sa le aula le sunga i le whawhengainga ia soti Tavita Roma ia foi o le alo e whaasino i le ia muangotia whapea foi i telenga ia se mau ia ma o lea sa si mai ai le talolo tele ale kalesia i le ngata i o le malo whapea foi i o le whalava i so se vaenga ia male se fulu afe ala e momoli mai ai lo la tau teltonunga e a vea lea ma whamuniango le ala mo le mila ua sauwhanga fo i le whaamui moero tātou no o le kalesia e whakasa i sa le aula. O le auto e tasi le i a tātou tālolo lo whatali ma lo anga i mai i le kalesia e whakasa i whangali o le mafuanga o no i nā fo i sa tapu ai ai le sunga le whaletua i a langi o le whaletua leo le sunga i a penaia Reverend Penaia Koro o i a leo lo sia le tatu e kalesia e whakasa ia ma sa lātou anga i mai fo i mawhaali lo lātou i pi mau ina ia matila le tūlai mai o le lātou alo foi i whaasino i whaletua ia ma sa matua mawalunga lava ia vainga ese o se whiwhianga na o le loto amsene ia tainane lau whafonganga Samoa o le tūlana nei le fiafi lo whatalia le malo e peontou silfia o le fionga foi le saoli o tamao le nei tu malo i nganga e monga numera tasi le fionga ia tuala te vanga poni fasio o ia leo o tumla i mai taitai luta tu malo au anga ia tuai le fionga il tumai tai pale mea tusa mana si singa le ngata iau te loa ia whape foi ia Amerika i o lea la tu la ngai mai la tu na nei fatasi ai manisi o ministasi nia ia ia fionga il minista o fatu anga whainga whaiva le sunga lauli le male toa le fionga il minista o
Tamawainga po le tupe, ia le afionga ia Mulipola, Ana Rosa, ale Molio, ia fatasi fo i ma le afionga minsta unga luena titele malo, le talainga ia le vaupolo nailo ai au tulai mai fo ia vema sui, unga ngai maunga numero lua, au leo ua ia suia maia ia salenga lua ilona suafa olo ia tono le parlemene le afionga le talainga ia olo fiti va ai, ia fatasi fo i ma le minsta langolango, le ftalainga ia se wa muli fasitoma ia manisi lava o talia nei ele tatu e kalisia. Tala tulea amisene ma naia le tau savili, ma naia mungala, ia mantua foi o luma maota o le malu i sale aula e one ma fuanga foi na e fai o ai le pitonu o le one manongi o se tasi foi o tala ana mautu mai la fianga i sale aula o no le matango fie e fi lafi e te mai mo atu e pula mai le one ia o se vainga maulunga na lo ia i tani nei. O le polkalame o le aso atai au le taimi o le lotu whaapa ia? Sene o le tusai maltato polkalame e whaulfale ia au wala ulia o le toe kuata i sfulu ia whaulfale atu i foi ma lo whai mai o le tu malo whapea foi ia sunga i whawhenga inga taulangi i le ngata i le matanga luenga lava e a mata mai pata mea se i tau atu i tufu ta foi ai whapea foi i le pūlenga le ali tuotane e a mata mai lava i pata mea e ngata mai i salia po a vao le alau a vala ulia uma foi i matanga luenga ma le pūlenga le whakasa i le tūle i matu a salafai ia fatasi foi le male afioanga ma lo tena solo ai ona matala i le sauninga le tula sfulu a maea i ona lo foi le e tusai ma falo longa ua masani ai Samoa ona ala ia tule i le tamaftana a maea i ona lulu lima le ma lulu a fa tofa o le tulanga na ia sene tusa mo polkalame a fa sfulu le atai o le uli ua maea i le fa moe ia ma o se malu sili ona matango file ngata tuma ua lunga ele ngata le lautele atu itua o lona tafta fa maota ele ngata le ano fale ai fa pena foi ia luma maota Faftai lava le Faftai le suafo le sunga le whaafenga inga ai fia ni mata fale fia fo ni kale sia ile fioanga o mata fale lava tatu e kale sia e whakasa i sale aula e tu sale male lusu male fitu o e kalesia i tono o le tatu a fioanga i sale aula o lo iai le kalesia e whakasa le kalesia metutisi le kalesia ale whaportonga le tuapo le Assembly of God i whatasfoi ma le e kalesia o le aupa ia o aso e ngātai ia po le mamona te ona laulo ai whae kalesia te tele o lo iai mga lulu e ai awale whaile le ino so i fua whae nganga mo le malo le nang istono le tatua fioanga i sale aula. Le whawhenga inga ma le anga yutupu na whenga iai ma le malu? Ia o le anga yutupu o le telainga ia vaelua mai le tatua fioanga i sale ilan malava ia whakasi foi malana au kamuta e taiane na ia fili foi nisi a lavo le fioanga e soso ani pe a malitoa fitu ilana ia foi au kamuta o le sunga whawhenga inga o le Reverend Penaya Koro a o siona whaletua o le te mai kai a langi mai le afioanga i whangali a o le sunga whawhenga i a Reverend Penaya Koro o ia mai le afioanga i lufi ia i foi siona pito toi lau tento silfi ai o siona tua a le foi tau tua le tatu malo e ala le tulanga whaafo mai. Whaftai lava lo fionga ma au Ia whaptai le lua ame sene, mo le tātou li poti mai le umusaini o le man tapu ai e whakar sal au le savai.